Kanchanpur haphai yo Tripura Motha rao block wo BAC chairman ni tui ye tei GRS, RPM rao ni tui ye brang deputation rilai ma joto nai di. দায়িত্ব মারি নাই। ADC village ni monitor committee rao no দায়িত্ব মারি নাই। ADC village ni monitor committee rao no দায়িত্ব মারি নাই। ADC village ni monitor committee no দায়িত্ব মারি নাই। Tipra Motha ni monitoring committee bai bini meeting hall o RPS, RPF, GRS abo dei khe bung mane introduction khe nai, porichoy ri ye no, nai chini running thanai ka. Abo no, আজকে action করতে লাগবে। Chung BAC chairman ni chamber, BAC chairman ni chamber tao tini tala bre ri khe nai. BAC chairman kuno road block o kore kha. Abo keha chung mai biha, khe tao khe chini monitoring committee che priority rimo di no, khnai o bung, bo ta samo, RPS, RPM, tini yo sombhob ya je time table ni tam nang o official meeting achouh ya, khe, nai la, boro bini forwarding tong o, signature tong o, seal tong o. Ong khe, ong yang khe chung bo bai, bung case khe mai ou. Mane skang chung mane mai tha kau bai samo, ang bono bini forwarding mala ou. Kere? Ang bo se bini forwarding mala mi. Ong khe, first of all, chung tao BAC ni chamber no chung lock ma khe nai. Abo ni yakgu se chung roni khnai pokri nai. Chung bo monitoring committee bai achouh ni achouh ni yakgu ni kau, skang wo BAC chamber ni office no ma break ra nai. Abo break mai hani porti ye chung roni khnai yaman to na nai. Are khe, BAC khe,